Hais txog ntawm wb ces yuav mus tsis tau. Yog hais tias wb tseem tau rov qab los nyob ua ke thiab, ntshe wb haj yam yuav muab tej kev chim yav tag los coj los sib hais ua teeb meem loj zuj zus tsis muaj hnub xaus. Es koj txhob tu siab, tam sim no kuv tsis yog ib tug neeg ruam ruam li tus qub. Ntau tiag tiag li, sau mas no los tsis nco qab li thiab. Tsis tau sau li sab tom no, cov no ces nyuam qhuav sau tag. Cov sab tim no thiab, ib co thiab, ib co tim no thiab, sau ntau ntau, ib co tim no thiab, cov sab tim no thiab. Yog ntau tas tas, sau ntau tas tas li. Kuv tseem kawm, kuv kawm txog cov ntawm no xwb kuv mam tso nej saib. Kuv kawm txog cov ntawm no, no ces kawm ntawv Yij Pooj, tam no ces nyuam qhuav kawm tag xwb, tej no ces nyuam qhuav sau no xwb, tsis nkag siab li. Leej twg paub los pab qhia kuv thiab. Ntau tiag tiag li, cov no ces tseem kawm li no, tseem kawm sab no, ntawv Yij Pooj no cov no zoo kawm tiag tiag li. Leej twg tsis tau kawm mas thiaj tseem hais xwb. Zoo kawm tiag tiag, tseem tshuav ib qho thiab no, tseem tshuav ib co nws zoo ib yam li no na, kuv mam muab rau nej saib. Nws zoo ib yam li, ua twg lawm, zoo ib yam li cov no na. Txawv lawm na cov no na. Cov no na, tseem tshuav ib daim, tseem tshuav ib co zoo ib yam no ntau heev thiab. Cov no ces nws yooj yim kawm dua, kuv xav, cov no ces nws yooj yim kawm dua. Tab sis mas cov ntawm no ces, cov uas kuv muab nej saib no na ces nws ua ua cas, kuv ntsia nws yuav nyuaj kawm dua vim rau qhov tias nws zoo li no na. Tsis tau kawm ces tsis tau sau dua li, tsis nkag siab li, zoo yam ntawv Suav, yeej yog ntawv Suav xwb cov no, ntawv Suav lawm xwb. Tsis yog ib yam li cov pub nram tej no, cov no mas twb yog ntawv Yij Pooj, ho ib yam li cov no ces ntawv Suav nkaus xwb, tsis tau kawm txog. Li ntawd lawm xwb, muab no los kawm ntawv li no lawm xwb. Nej pom kuv no los pab like rau kuv thiab, kuv thiaj muaj siab kawm ntawv dua na. Li ntawd xwb, bye.